Mi sa ku e prueba di vakunashon ta un tópiko grandi awoki. Mi sa ku tur kaminda e ta wòrdu papiá den tur gobièrnu rònt mundu pasobra nos ta vòlg tur gobièrnu. Hopi di nan tin e miedu di tum'é, ma wak e mas i mas si na mundu ku a kuminsá implement'é kaba. Mi gen New York diferente kaminda a implement'é kaba. Aruba klaro legalmente tambe mi ta sigur ku tur hende ta wak kende e puntonan aki. Pero tin diferente opshonnan ku nos tin ku bai hasi. Nos tin ku kòrda i mi ta kere no tin un arubiano ku no sa mas mihó awoki ku nos ta dependé di turismo. Mi ke nos a wou ora turismo sera, tur kos sera na Aruba. Hunta ta tin entrada tur hende bai kas, gobièrnu a yuda ku fase. E ta duidelijk ku nos ekonomia ta turismo i nos tin ku purba one way of the other pa pa tòg kijk door de vingers un poko pa nan. Mi no sa kon, Pero maybe cu vacunacion, tin tin conan riba mesa awoki, pero mi ta sigur nos tin cu handle esey pasobra atrobe nos ta keda biba kinan, pero turismo ta bin un bia. Nos mester tene contento one way of the other pa e bin bek. So Aruba tin un bon nomber. Nos a yena hopi lihe nos a recupera bek. Ke men nos tin cu bay wak tog con un manera of otro nos ta bay haci e miho pa nan pasobra atrobe nos nos ta depende 90 casi tur por ciento di turismo. E vakunashon pa esnan ku ta biba na Aruba mes, e lokalnan, kisas ta e solushon e ora ei? Bon, e vakunashon atrobe, ami no ta eksperto i si hay hopi hende kontra e vakunashon, mi sa ku tin hopi diskushon, pero si na mundu nos no ta kere di eksperto, e ora di ken ami tin un kere? Mi men, nos ta para tras di loke eksperto ta bisa. Ora ami subi avion, ami no por kere gai na banda ku ta bisa mi e avion ei E no ta bula bon, mi ke men ami tin ku bai traha ekspertonan i komersiante ni sigur nos no tin ekspertisio den kas pero nos tin ku bai tras di ekspertonan i ekspertonan na mundu ta papia bon kla ku vakunashon ta e solushon. No ta un vakunashon tin na mundu sino henter nos bida ma kabi lesa awe di mas ku 25 vakuna ku a sali pa diferente ke men e ta duidelik ku vakunashon Ta e opshon akinan òf e mihó manera pa nos tene ònder kòntròl. I FDA a kaba di aprove ku manga lesa ful e dokumento di un research masha riguroso nan hasi ekstendamente apart. Ke men atrobe si nos no ta bai kere nan, ya ya mi no sa ki pa kere, pero atrobe nos no ta eksperto, nos no por bisa ki pa hasi, p'esei nos ta bisa komo komersiante uní tambe, kada komersiante tin ku disidí riba su mes pasobra nos no ta eksperto. Pero ya, nos no por bai duna oido na no experto, kimen nos tin cu para tras di e expertise cu ta bisa cu vacunacion ta e solucion al momento. E pregunta ta bin dor cu cierto comerciante cuminsa obliga, Sí. web cu hasta cu un compania estatal dunando charla na nan trahadornan, aunke no obligatorio. Sí. Bo ta wak cu otro compania di logistica a haci esey si di cierto forma. Tin un diskushon si e obligashon ta al kaso òf no. Tin un postura pero pa e Sí, atrobe kada un tin ku tuma e desishon riba su mes. Nos ta wak internashonalmente mas hopi ku na Hulanda, ma kabe wak ku un a gana un kaso grandi awoki na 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 skolnan di mucha ku nan ta eksihí mamanan bai korte nan a pèrdè. Pero atrobe ami no ta un abogado, esei no ta mi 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 ekspertisio, Pero kada un negoshante tin ku tuma e bienestar pa su trahadó i kada komersante ta otro. Por tin un komersante maybe ku tin hopi ofisina, por ta bo tin un komersante ku tin hopi hende pafó. Mi kada un e ta nan lugá, mi ke men pa nan tuma e desishon i ta si nan pèrdè benta òf nan e ta un desishon ku nan ta tuma. Ke men ya esei nos ta laga na nan, pero komersante uni ta para tras di esensia si ku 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 nos ta kere ku vakunashon ta e solushon pasobra ya esei ta. Mustra nos bewezen rond mundo, nos no por bai tras di un grupo cu ta pensa diferente. Atrobe, si awor bewezen, ta un otro cos, pero no, nos al momento ta para tras di di esencia cu ta bisa cu vacunacion probably ta e, y awor cu bo tin e delta, e ta bai keda muto tambe. Menos vacunacion nos tin rond mundo, mas e ta keda muto tambe, tambe ta bewezen. Ke men. Maybe pronto e vacuna aki no ta traha pa e mutacionnan nobo cu ta bay bin. Pero atrobe si nos no cuminsa vacuna, mas e ta muta, mas problema nos ta bay tin. Ayera nos tabata na airport, nos a mira esmo den weekend y siman pasa cantidad di air ambulance a sali señor. Era casi rond di binti pico hende caba a bay Colombia. Nos no sa te ki tempo lo keda por keda financieramente of medicamente keda manda pashent na Colombia. Pero tur esaki ta transforma atrobe den gasto. Kisas e solushon pa esnan ku no vakuná lo ta pa nan me karga e gastunan médiko en kaso ku nan opta pa sin pa no tin rasonnan médiko e ora ei di tòg no vakuná. Esaki ta un ponencia ku últimamente tambe nos ta skucha riba kaya. Wak, tambe ta un ponencia ku nos tambe a tende hopi riba kaya. Hopi difísil nos bisa algu riba esei. M'a papia ku diferente hende, m'a papia ku hasta dòkternan riba e tópiko. E ta un tópiko hasta pa nan, pasobra m'a pensa mi ta haña un kontesta, pero e ta un tópiko hopi difísil pa bisa esei, pasobra bo bo por trese hopi otro ponensia tambe ku di algu otro. Pero ami ta kere gobièrnu tin su man duru ku nel pasobra e gasto nos tin un kòrda nos tur ta bai pag'el. Fin di dia no matter kiko e gasto ta, si ta fase, subsidio, hospital, wanneer bo ta bisa nos ta bulando hende ku masha hopi hende bai Colombia kaba pa basta tempu. Unda ku p'esei nos haña straño ku nos no a tuma medida mas promé mas suave, tiki tiki, en bes di awe a hasi asina drástiko. Pero ya, e kontesta ei ta hopi difísil pa mi kontestá. Pasobra mi mes no por haña konan konkreto ariba esei internashonal. E ta keda un tópiko ku ta hopi difísil. Señor Ponson, por último.